maya, koyel kami liya. One, two, three, start. Kasra. Don't bend. और पीछे जाना है। Next. Greetings to you all from Don Bosco Higher Secondary School, Khairai Mandai. On this day, I would like to wish everyone happy International Yoga Day. 21st of June, every year we celebrate International Yoga Day. So, since tomorrow is Sunday, we are having today itself. So, yoga is a great gift from our country, India. So, from New Delhi to New York, yoga is being celebrated in open area and all breathe together. So yoga teaches how to live a healthy and balanced life. Tini chwng Don Bosco School Khairai Mandai ni theke chwng o International Yoga Day no celebration khailai tongo. Tini ni special hwnkhe chini school o joto phai manjak chini student, staff, tei bo alka school ni bo student rok phaikha. Tamni khe o Yoga Day celebration ni pore hwnkhe chwng kaisa friendly football match bwrwi rok ni bo wngnai. Omo bo health bai alot khobjak sak sori kaham ni bagwi. Tini chini Don Bosco bo obo haino yoga haino je kaham khe uansukdi, sak sori kaham khe tongdi, tei bo kaisa discipline life, yoga bo discipline, omo hai khe connected tongo. Tini chini cherairok kwbangma swrwngwi tongo, ang kha khaio o yoga borok nogo khlaithung, daily life o kisa kisa swrwngwi khlaithung, students tei bo borokni ma pha songbo je samung khaithani borokni bo obo kaisa exercise, abo bo ek rokome yoga hai kheno healthy related life, sak sori kaham. Tei chini o media channel tei chwng kaisa message rwna muchungo je yoga khlaidi, exercise khlaidi sal brum brum, tei kisa health mane sak sori kaham khe tongdi, sak sori kaham khe tongkhe chini hamkraini samung nai chwng mane kaham tongnai, sudu physical ni bagwi simiya, sak sori simiya, yoga phwrwngo bahai khe chini bokhorok mane mind no training khainani, tei bo bwkha tei bo sak sori obo hai khe connected tongo. Aswkno ang sana muchungo je norok jotono chini Don Bosco no hamjagwi tongo tei cherairokno like khai tongo, hamjagwi tongo, kha kaham yapharwi tongo, aboni bagwi norokno bo paiphlaiya hambai. Tei obo hai khe phaidi chwng pal khe swrwnglainai yoga, chwng sak sori kaham khe tongnai, hamya manairokno, phekjak manairokno khibi twlangnai, bises khe drugs tei alka alka juda juda hamya manairokno khibiwi sak sori kaham khe tongnani bagwi chaithoknai. Yoga ni bisingtwi, khela ni bisingtwi, porimani bisingtwi, tei kaham samung khaimani bisingtwi jotono hambai.